Yián haçi giyói, aññí fai giyói. Tuáñttú guná ekkán ói giyói. Hol di maillám. Tuáñr matá waiya há felailám. Ibá hol di maillám. Tetala hoiddé dilo dicár. Ar tui zedún guná ham or, inor percentage tor bafor koborot, maar koborot zaibi. Tui dukot de none, nodis. Hotá ho. Tuiyó bon. Tuiyó mozbut bon. Kuffaror mukabelar mazé ek ói sa. Rohingya time ot ARSA ham gorér né no gorér, yián so. Yián so. Bas, video loiyóre age tuáñra bicí thainno, bicí cenne laiyó. Video wagera loiyóre. Ar ekkán hotá hoiddé, misá hotá kiyá no hoiddé, haiye haiye misá hotá hon, 25% munafekor alamot. Ho percent? Doktor Ijaz sáb hoódde Allah rahmot mori giyói, Allah rahmot goró beci gorí. Hóde manúic uggúa munafek de yián pakka buzito mone hoile hóde manúic ibáye hotáye hotáye gail dine saiyó. 25% munafek. Zodi se hóde manúic ibáye hotáye hotáye misá hotá hone saiyó, tóile ho, misá hotá hoiyó ho, gailó de de óile 50% munafek. Endilla aró diyan asé, kobi aiya, attu kobi fora zagói. Tóile cis, gail diya de misá hotá hoóar mazé tuñí fura giyói de. Ene etolla añí hoitó no saidde. Tuáñrare ekkán faile hók hotá hoiyum, ekkán faile gom hotá zanaiyum, ekkán faile Kuran kitabor hotá zanaiyum, warna hámaká hóbor buli hoiyóre zana no foribó. Yián ar giyatiri morile jonnotot zaibálla beci niyot báiyain. Bandarai goríbálla kiyá, honikiyór fuaye honikiyóre jonnotot no dibó. Ehón endilla amol goríyore maa bafore jonnotot di feçaibó de hé fuain beci hom lof fa za. Toi en hoile morgine ki goríbo, tuáñrgin zendilla óibo, mor agor ar zikka, fisar ar zikka, mahol zendilla, fuain añárgin tuáñrgin héndilla bonibo dó dó de. Toi e fuaindor acá goríyore tuñí boi tái faribá né? Háfes uggúa banailá beri, zodi WY besar dóile, óile ar furai giyé goi dóne. Etolla misá hotá hoiyóre diyan hamaibálla nai. Ziyán fari gom hotá hoiyóre tuáñra zodi honikiye dua goijjó, añí tuáñrare gom hotá funaiyí. Ziyán hók, ziyán borabor gom hotá funaiyí. Yíanor mazé tuáñra diyan dua goró, Allaye nosib bodoli diba laibo. Ene tuáñra hoiyóre diyan dase ki nam hoó, Rohingya temor uzu, temor uzu dase tuáñra kessú mai loi foró, ikká aró support goró, aró kessú hoiya do, tóile añárar gura koumolla buliyóre, yián behétor life, better zindigi mumikká aiyér de yiánor mazé, balar torof zaibolla buliyóre. Endilla no, dase ki nam hoó, fottí ratiya duizon duizon kemp, Zammoinnar kemp, kurir mazé, kemp kurir, háfes imam Husén, zimmadar imam Husén hoódde, ibare mari felailo, gota kailla furu ya duizon mari felailo, hoddún furan dhahaitiri, toi héçe noya dhahait bijje, furan dhahait bijje, en hoile furan dhahait beci. Toi yar bade aró hozon no hozon, fottín ezzon duizon, ezzon duizon gorí mari feledde, mari feledde. Hínor foti hodún zura doiya asé. Tuáñrar foila video to hoi zura doiya asé, hín añára banaiyí de, ítarare maribálla. Hoine, agor ce zodi aziya Mogore marere hoile tuáñrar dil 56 inch ka sina hote, manúic uggúar 50, hoi inci, 56 inci, 55, 56 inci, 7 inci. Añár ganda 60 inci ói zargói, kúciye, kiyá? Añáttu Rohingya temor óiye zodi honikiyóre Mog ókkolore hamla goijjé en hoódde óile, Mogore maijjé en hoódde óile, ibá loi te halas. Ebare zibá maijjé, ín beci marar hotá. Bas tuáñra video re taniba, intuka maijjé, un dukano mare, engurika dóijje, engurika maijjé, hoiba de, etolla tuáñrare video, beci deri ór video bon gorí diyé de, tuáñrare video no der de. Tuáñrar kúcir mazé perecani beci. Te etolla hoóidde sina than. Kiyá? Añár báiyain de, zodi se ekkán gom ham goijjé, yián hóbor onorar foóñsai, foila cúrut añára beci kúci óiyi. Dui rakát nomaz fori Allaré hoóidde, "Ó Allah, yá ki din dila doulot ola, dini doulot ola báiyain ókkol, añárar Arkan zobinolla, añárar nizor future olla, añárar background ot asé de añárar futezi ókkololla, aiyér de nosololla, zine ham goríballa asé, Allah tui tarare ki gor?" Beci gorí dil dhoóñr gorí de, imani doulot beci gorí de, ziyánor zoriya añára kessú anewala nosol ókkolor faida fa. Sáñte sáñte